yr wythnos gyntaf, a fi'n gobeithio bod chi'n teimlo'n gyffroes. Nawr, mae pob sesiwn ymwrthiant yn para tua hanner awr, rydyn ni gyd yn brysur gyda diwrnodau llawn. Felly, dewch ar intensity, dewch ar cyflymder, a byddwch yn barod i symud gyda phwrpas. Amdani. Cyn bod ni'n gwneud unrhyw fath o ymarfer corff, mae rhaid i ni cynhesu'r corff fel bod ni'n gallu osgoi unrhyw fath o anaf. Felly, os ych chi'n barod, dwi'n barod, dewch ar traed gyda'i gilydd, sgwyddio lawr a nôl, a nad ni mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg, mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg, unwaith eto, a dewch ar breichiau at yr ochr stop yn fan hyn, plygu'n hanner cefn yn syth. Mae'r bysedd yn ymestyn i ochrau'r stafell. Mae'r pen nôl yn ymestyn i gefn y stafell. Mae'r pen yn ymestyn yn hir, teimlo'r stretch lawr y coesau breichiau at y pengliniau, a wedyn ni ragdol rolio'r holl ffordd lan. OK, traed ar led, bach o torso twist. Nawr, mae hyn yn bwysig achos i ni moyn creu synovial fluid trwy'r esgyn ac o gwmpas yr esgyn. Mae hwn fatha WD-40 y corff. So, pivot ar y goes cefn, mae'r breichiau wrth yr ysgwyddau, mae'r co mewn yn dyn, a ni roi bach o hyblygrwydd a symudedd trwy'r asgwrn cefn i baratoi ar gyfer y gwaith o'n blaenau ni. 3, 2, 1. At yr hamstrings, camu nôl ar y chwith, troi bysedd y droed dde lan, iste lawr, ymestyn. Stretch yn y glute, stretch lawr yr IT band, stretch tu ôl i'r goes hir, tynnwch y bysedd traed na nôl. 3, 2, 1, swoop lan, dewch lawr ar yr ochr arall, steddwch, tynnwch bysedd y traed yn ôl, ymestyn, teimlo'r stretch bach yn dyfnach, 3, 2, 1, swing lan ac agor, a nawr at y cliniau. Sefyll yn dal, gafel yn rhywbeth os oes angen, ond lan, agor, nôl, a lawr. Lan, agor, nôl, a lawr. Ochr arall, lan, agor, nôl, lawr. Unwaith eto, lan, agor, nôl, lawr. Reverse lunge twist, lawr yn y lunge, troi mewn i'r goes ffrynt, camu mewn. Lawr yn y lunge, troi mewn, nôl at y ffrynt, popeth yn deffro ac yn dyhuno ac yn paratoi ar gyfer y gwaith caled sydd i ddod. Chi'n barod? Amdani. Sesh hit cynta'r wythnos, oeddech chi'n barod, symudiad cynta yw power jacks trwy gydor yr holl beth, 20 eiliad o waith, 10 eiliad y seibiant. Chi'n barod? Amdani, please, mewn a mas. OK, so dyma power jacks, ac i gychwyn, dwi am i chi ddechrau fel hyn. A wedyn, wrth i ni ddatblygu trwy'r wythnosau. Mewn a mas, please. Neis ac yn bouncy, please. Breichiau cryf. A dewch chi stop am 10 eiliad ac ymlacio. OK, nesa, pengliniau uchel. Ar y spot, please, codwch nhw'n uchel. Yn uwch na'r clean. A fi moyn i chi sicrhau dros yr wythnosau bod chi'n trio cynyddu'r pace. Cyflymdra, intensity. Newch yn siŵr bod chi'n defnyddio reina pob 20 eiliad. Lovely. Nesa, shuffle ochrog. Draw, draw, cyffwrdd y ben glin. Draw, draw, cyffwrdd y ben glin. Amdani, offa ni. I'r dde, i'r chwith. Dros amser, naid fach, plygu nôl yn y ben glin. Gwthio'r pen ôl yn ôl. Neu, camu, camu, cyffwrdd y ben glin. Lovely, a nadlwch. Nesa, mae gynnon ni milwyr. Neis ac yn dal trwy'r corff. Newid y traed. Neis ac yn bouncy, please. Ac os ych chi'n addasu, step, nôl yn y droed, ymestyn y breichiau,
pen yn hir, a dyma'r addasiad. Ond dros amser, mewn i'r milwyr. Lovely, at y top, power jacks. Felly, anadlwch, byddwch yn barod, tap allan, amdani. So, ydy'r breichiau'n gryf, ydy'r stumog mewn. Ydych chi'n anadlu, ydych chi wedi datblygu dros yr wythnosau i power jack llawn. Gobeithio wir. Cadwch at eich lefel ffitrwydd chi. Lovely. Nesa, pengliniau uchel. Ar y spot, a lan â nhw. Codwch y pengliniau yn uwch na'r clean. Defnyddiwch y breichiau, bach fwy o gyflymder, bach fwy o intensity. Chi'n neud yn briliant. Dros yr wythnosau, codwch nhw ar cyflymder. Lovely, anadlwch. Nesa, shuffle ochrog. Draw, draw, cyffwrdd y ben glin. Draw, draw, gwthio nôl, cyffwrdd y ben glin. Off a ni. Anadlwch. Dwi gyda chi'r holl ffordd. Fi'n gwybod bod chi'n gweithio'n galed. Dewch ar intensity yna. Gwthio'r pen ôl yn ôl. Lovely. OK, 10 eiliad. Milwyr. Neis ac yn dal trwy'r corff. Barod? OK, drychwch ar yn rhaid i. Maen nhw'n newid. Mae yna air rhwng y llawr a bysedd y traed. Symud y breichiau. Popeth yn gryf. Os ydych chi dal yn addasu, tap allan. Barod? Bloc 1 wedi wneud. Bloc 2 yn dod. Yn gynta, jacks llawn. Breichiau yn yr awyr. Tynnu lawr o'r to. Barod? Go! Mewn a mas. Tap i'r ochr. Anadlu. Cyfradd y galon lan. Mewn a mas dros yr wythnosau. Anadlwch, come on. Chi'n neud yn briliant. OK, dewch i stop. Nesa mae gennym ni traed prysur. Traed ar led. Plygu tynnu bach i'r blaen. Sodle lan. Symud y sodle ar traed. Come on, 20 eiliad. Popeth yn woblo. Sdim ots. I ni yma a ni'n gweithio'n galed gyda'n gilydd. Fi'n chwysu, chi'n chwysu. Ni gyd yn chwysu. Cadwch fynd. Cadwch fynd. Tyma'r llosg. Nesa, sglefrio ia. Cam i'r ochr, tap tu ôl, braich cryf. Cam i drosodd, tap tu ôl. Barod? Draw, draw. Dros yr wythnosau. Jump. Tap, jump, tap. Gadael y llawr. Anadlwch. Chi'n neud yn amazing. Da iawn. Dewch i stop. Sodle i'r penol sy'n nesa. So, dwylo lawr. Lan yn dal, gwddwg hir. Fel hyn i gychwyn. A wedyn ni pigo lan y cyflymdrach. Bach o hop trwy'r traed. Tra bod ni'n codi'r sodle at y penol. Os ych chi angen, step trwyddo. Mae hyn yn ffain. Cadwch fynd. Anadlwch. OK. Unwaith trwyddo. Unwaith eto. Barod? Ni'n mynd nôl at y power jacks. Breichiau cryf, please. Tap allan. Neis ac yn gryf. Tynnu'r dwylo na lawr o'r to. Chi'n chwysu? Yep, a fi. Sdim ots. Ni'n gweithio'n galed. Mewn a mas, os ydych chi ddim yn addasu. Chi'n neud yn amazing. Stumog mewn yn dyn. Lovely, dewch i rest. Traed prysur sy'n nesa. Sydd o lawr. Plygu'r blaen tyfu bach. Pen ôl nôl. Sodle lan. Traed prysur. Mae popeth yn siglo. Does dim ots. Ni'n gweithio'n galed. Toddi caloriau. Cyfradd y galon lan. Popeth wedi ocsigeneiddio.
Popeth da. Cadw fynd. Cadw fynd. OK, dewch i stop. 2 symudiad sydd ar ôl. Mae gennym ni sglefrio ia. Dychmygwch y llyn. Reit lawr i chanol hi. Barod? Go! Breichiau cryf, please. Neis ac yn llyfn trwy'r symudiad. Step touch, step tu ôl, os ych chi'n addasu. Cadw fynd, cadw symud i'r gôl. OK, dewch i stop. Ag i gloi. Mae gennym ni sodlau pen ôl. Lan â nhw, oeddech chi'n barod? Barod? Off â ni. So ni'n dechrau fel hyn, cael y rhythm, a wedyn ni, dros yr wythnosau, popeth yn dod at ei gilydd. Gwelliant, cryfder, a gobeithio lefelau egni a'ch lefelau ffitrwydd chi. Cadwch fynd, a dewch i stop. Da iawn, chi'n barod, chi'n dwym, mae'n amser codi pwysau. Dumbbell curl, mae rhaid bod y pateli gorllewin i ddwyrain, breichiau i flaen, cawell ar y senau, codi lan yn llyfn a ryddhau yn llyfn. Barod? Dewch gyda fi. Ni'n gweithio'r biceps. Mae'r clistiau a'r ysgwyddau i ffwrdd o'i gilydd. Mae'r stumog mewn yn dyn a mae'r penol yn cael bach o clench. Mae popeth yn engaged a mae hwn yn rili bwysig wrth i ni symud trwyddo pob ymarferiad. Felly neis ac yn dal trwy'r corff, dim rhithro o gwbl. I ni'n anadlu. Neis ac yn llyfn, please. Newch yn siŵr bod chi'n rhyddhau yn araf dyna lle mae'r gwaith i gyd yn dod. Cwpl o eiliadau ar ôl. Gnewch yn siŵr bod chi ddim yn colli'r intensity a dyna ni gwych. Codi pwysau i'r blaen, felly plygiad bach yn y penyluniau, please. Codi hyd at lefel yr ysgwydd a dewch ar botel lawr yn araf, lan at yr ysgwydd a lawr. Dewch gyda fi os gwelwch yn dda, lan at yr ysgwydd a lawr a lan ag lawr yn araf. Mae hwnna'n rili bwysig. Gnewch yn siŵr bod y stumog mewn yn dyn. Gnewch yn siŵr bod y penol yn clenched. Mae'n holl bwysig. A pan i ni yn codi, i ni'n gweithio yr anterior deltoid, sef just wrth flaen yr ysgwydd. Mae o'n gyhyr reit bach, ond mae o'n bwysig tu hwnt. Felly lan a lawr yn llyfn ac yn araf, symud gyda phwrpas. Cwpl eiliadau, 3, 2, 1, ffantastig. Tricep kickback nawr. Mae'r traed yn gwynebu'r blaen ac maen nhw ar led. Mae'r pengliniau yn soft, dyn nhw ddim wedi cloi allan. Hip hinge, breichiau lawr ac wedyn ni yn dod nôl i grafu ochrau'r cawell y senau a maen nhw'n aros lan. Mae'r pateli yn dod nôl, mae'r pen yn hir a ni'n rhoi squeeze i'r pwysau wrth bod y fraich yn dod nôl. Dewch gyda fi, please. Nawr, ni'n mynd i weithio'r tricep fan hyn, sef wrth gefn y fraich. Mae'n rili anodd gweithio ardal yma'r corff, ond mae'r ymarferiad yma yn anhygoel ar ei cyfer. Nawr, wrth bod ni yn gweithio'r tricep, ac wrth bod ni dros fan hyn yn yr hip hinge, fi'n siŵr bod chi'n sylweddoli bod y penol a'r coesau yn gweithio. Sneaky, cheeky coesau, dyna be ni moyn. So cariwch mlaen i symud, a ni'n siŵr bod chi'n rhoi squeeze i'r tricep na pob tro, eiliadau i fynd, 3, 2, 1. Gollwng y pwysau a'r breichiau. Codwch lan. Fi gallu teimlo hwnna yn y glutes. Hammer curl. A fi moyn wneud yn siŵr bod chi'n symud trwy'r symudiad yma yn llyfn a gyda phwrpas. Mae'r pwysau gogledd i'r de, please. A newch yn siŵr bod penyluniau wrth flaen cawell ar y senau. Nid am y nôl, ni moyn gweithio'r bicep. Oeddech chi'n barod? Dewch gyda fi, please. Dim rhithro. Mae'n bwysig iawn wrth i ni ryddhau y pwysau bod ni'n ymladd yn erbyn y gravity sydd yn tynnu'r pwysau na lawr. So gnewch yn siŵr bod chi'n symud trwy'r symudiad gyda phwrpas. Os ych chi moyn mwy o her, dewch ar traed gyda'i gilydd.
Gnewch yn siŵr bod y pelfis wedi tycio oddi dan a wneud yn siŵr bod y stumog mewn yn dyn. Mae hyn yn rhoi fwy o her i'r core. Ond, os ydych chi'n dechrau symud nôl am lan, ni moyn wneud yn siŵr bod chi yn sefyll yn neis ac yn dal, felly traed ar led ac yn gwynebu'r blaen. 3, 2, 1. Fantastic. Press ysgwydd, shoulder press. Traed yn gwynebu'r blaen, pwysau yn y sodle, traed ar led, sylfaen cryf, breichiau lan. Fi moyn gweld eich cyseiliau chi, please. Newch yn siŵr bod chi'n gallu gweld y pwysau jyst wrth flaen y llygaid, a ni'n mynd i wthio lan a rhoi squeeze i'r shoulder blades wrth bod nhw'n dod nôl lawr. Fi ddim moyn gweld yr ysgwyddau yna a'r peniliniau yna yn gollwng. Barod? Lan â ni. Nawr ni'n symud gyda ffwrpas. Mae pob symudiad yn llyfn a ni'n gweithio'r cyhyr yna. Newch yn siŵr bod y stumog mewn yn dyn. Newch yn siŵr bod yr ysgwyddau i ffwrdd o'r clistiau. Pob tro ni'n dod lawr ar peniliniau yna, dychmygwch bod yna bensil rhwng y shoulder blades a chi'n rhoi squeeze iddo fe pob tro. Cadwch fynd a nadlwch. Chi'n edrych yn gryf. Cadwch fynd, eiliadau sydd. 3, 2, 1. Gollwng y pwysau yna yn ofalus. Da iawn. Standing tricep extension. Ni'n mynd i weithio'r triceps tra'n sefyll. Un pwys sy'n angen lan at y to. Neis ac yn dal traed yn gwynebu'r blaen. A mae'r pwys yn dod nôl tu ôl a lan at y to. Dyw e ddim yn dod dros y pen. Reit lan at y to a lawr tu ôl i'r cefn. Fi moyn bod chi'n dychmygu bod yna bêl neu balŵn rhwng y peniliniau. Odych chi'n barod? Rhwch squeeze i'r bêl neu'r balŵn na rhwng y peniliniau, please. Cadw'r peniliniau reit yn agos at ei gilydd. Paid gadael nhw ddod allan fan hyn. Ni'n gwthio lan a lawr. Nawr mae'n bwysig iawn bod ni'n aros lan yn dal, bod ni ddim yn plygu i'r blaen i ddod â'r pwys yna lan tuag at y to. Oeddech chi'n gallu dechrau teimlo'r llosg yn y cyhyrau yn y sgwyddau. Maen nhw'n gweithio! Dyna beth mae fe'n teimlo fel. Cadwch fynd, please. Neis ac yn dal trwy'r stumog. Pwysau yn y sodle, penôl, bach o clench. 3, 2, 1. Fantastic. Chest press, i weithio cyhyrau'r chest. Nawr mae'n holl bwysig bod chi wedi gwylio'r fideo ar sut i glido'r cefn mewn i'r mat a wneud yn siŵr bod yr holl core yn engaged. Felly, codwch y pwysau, please. Traed yn agos at y penôl. Cau'r cefn mewn i'r mat. Tilt bach i'r pelfis a dewch ar pwysau allan ar 45 gradd. Ni'n mynd i wthio lan at y top, squeeze, a nôl lawr. Dewch gyda fi. Lan at y top a nôl lawr. Nawr, mae'n holl bwysig bod y cefn yn sownd i'r mat a mae yna tilt i'r pelfis a bod y stumog wedi tynnu mewn trwy'r holl symudiad. So, allan ar led, wedyn lan at y top. Nawr, sylwch. Mae'r peniliniau yn dod allan ar raddfa 45 gradd. Dyn nhw ddim allan fan hyn i'r ochr, dyn ni ddim yn gweithio'r ysgwyddau. Newch yn siŵr bod y pelfis yn cael tilt bach. Oeddi popeth wedi glido? Gobeithio wir. 3, 2, 1. Ymlacio, rowch y pwysau lawr yn saff. A ryddhau'r cefn a'r pelfis. Gwych. Ni'n mynd i weithio'r triceps nawr wrth orwedd lawr. Mae'n holl bwysig bod chi'n gwylio'r fideo ar sut i wneud yn siŵr bod y core yn engaged. Felly dewch lawr at y llawr, gwthio'r cefn mewn i'r mat, tiltio'r pelfis, tylu popeth lan a mae'r sodle yn agos at y penôl. Gafel yn y poteli, neis ac yn saff, dewch ar peniliniau yn agos at gawell ar y sene, gwthio lan at y to, a wedyn ni dewch yn o'r holl ffordd lawr. Dewch gyda fi, please. Nawr mae'n holl bwysig bod y stumog yna mewn yn dyn a mae'r pelfis wedi tiltio tymed bach a bod yr holl asgwrn cefn yn cyffwrdd ar mat. Pob modfedd, please. Sylwch fod y breichiau yn crafu ochr cawell ar y sene. Yr holl ffordd lan a'r holl ffordd lawr. Does na ddim gap.
Gwthio lan at y top, please. Gnewch yn siŵr bod chi'n anadlu. Signo'r stumog na mewn. 3, 2, 1. Ymlacio. Rhowch y pwysau lawr yn saff. Ymlacio'r cefn, ymlacio'r pelfis. Rhagorol. Chest fly sy'n nesa. Gweithio'r chest a'r breichiau. A'r ysgwyddau hefyd, felly dewch lawr at y llawr yn saff. Rhowch y sodlen erbyn y penol mor agos a phosib. Glido popeth mewn i'r mat tiltu'r pelfis. Mae'r pwysau'n dod lan at y to. Mae yna blygiad yn y penoliniau. Ni'n dod allan ar y fly a maen nhw'n hofran. A wedyn ni squeeze nôl lan at y top. Sylwch fod yna blygiad yn y penoliniau. Mae o mor bwysig. Dyn ni ddim eisiau bod y breichiau'n mynd allan ar led, achos mae hwnna'n mynd i wneud niwed i'r ysgwyddau a'r bicep. Felly, newch yn siŵr bod yna blygiad yn y penoliniau. Oedi'r cefn wedi glido mewn i'r mat. Newch chi checio, please. Tynnwch y pelfis lan tuag at y to. Stumog mewn yn dyn. Dychmygwch bod yna bensil rhwng y chest a bych chi'n rhoi squeeze i'r pensil pob tro. 3, 2, 1. Dewch ar pwysau lawr yn ofalus. Rhowch nhw lawr ar y llawr. Ymlacio'r cefn a'r pelfis. Gwych. Gweithio'r co a'r cefn ar yr un pryd nesaf gyda lat pull. Nawr, beth sy'n bwysig fan hyn yw bod y dechneg yn gywir. So, sodle yn mor agos a phosib at y penol wrth i ni rolio lawr at y llawr. Cefn wedi glido mewn i'r mat tiltu'r pelfis. A mae'r pwysau'n dod dros y bottom ball. A ni'n cymryd y breichiau nôl yn syth gan gadw'r cefn yn sownd i'r mat yr holl ffordd a nôl lan. Dewch gyda fi, please. Wrth bod ni'n symud trwy'r symudiad yma, fi moyn i chi wneud yn siŵr bod y cefn yn sownd i'r mat i'r holl amser. Sylwch hefyd bod y penoliniau yn aros yn eitha agos gyda'i gilydd. Wrth i chi symud trwy'r wythnosau, mae yna gyfle i chi ychwanegu at yr her gan godi'r coesau 90 gradd a chadw'r cefn yn sownd i'r mat yr holl amser. Gnewch yn siŵr bod y coesau a'r traed bach o gap rhyngthyn nhw a bod nhw'n paralel ag anadlwch. 3, 2, 1. Rhowch y pwysau lawr, yn ofalus. Ymlacio'r cefn a'r pelfis. Da iawn i chi. Dumbbell curl, mae rhaid bod y pateli gorllewin i ddwyrain, breichiau i flaen cawell yr ysennau, codi lan yn llyfn a ryddhau yn llyfn. Barod? Dewch gyda fi. Ni'n gweithio'r biceps. Mae'r clistiau a'r ysgwyddau i ffwrdd o'i gilydd. Mae'r stumog mewn yn dyn a mae'r penol yn cael bach o clench. Mae popeth yn engaged a mae hwn yn rili bwysig wrth i ni symud trwyddo pob ymarferiad. Felly neis ac yn dal trwy'r corff, dim rhithro o gwbl. I ni'n anadlu. Neis ac yn llyfn, please. Newch yn siŵr bod chi'n rhyddhau yn araf dyna lle mae'r gwaith i gyd yn dod. Cwpl o eiliadau ar ôl. Gnewch yn siŵr bod chi ddim yn colli'r intensity a dyna ni gwych. Codi pwysau i'r blaen, felly plygiad bach yn y penoliniau, please. Codi hyd at lefel yr ysgwydd a dewch ar botel lawr yn araf, lan at yr ysgwydd a lawr. Dewch gyda fi os gwelwch yn dda, lan at yr ysgwydd a lawr a lan ag lawr yn araf. Mae hwnna'n rili bwysig. Gnewch yn siŵr bod y stumog mewn yn dyn. Gnewch yn siŵr bod y penol yn clenched. Mae'n holl bwysig. A pan i ni yn codi, i ni'n gweithio yr anterior deltoid, sef just wrth flaen yr ysgwydd. Mae o'n gyhyr reit bach, ond mae o'n bwysig tu hwnt. Felly lan a lawr yn llyfn ac yn araf, symud gyda phwrpas. Cwpl eiliadau, 3, 2, 1, ffantastig. Tricep kickback nawr. Mae'r traed yn gwynebu'r blaen ac maen nhw ar led. Mae'r pengliniau yn soft, dyn nhw ddim wedi cloi allan. Hip hinge, breichiau lawr ac
wedyn ni yn dod nôl I grafu ochrau'r cawell y sene, a maen nhw'n aros lan. Mae'r poteli yn dod nôl, mae'r pen yn hir, a ni'n rhoi squeeze i'r pwysau wrth bod y fraich yn dod nôl. Dewch gyda fi, please. Nawr, ni'n mynd I weithio'r tricep fan hyn, sef wrth gefn y fraich. Mae'n really anodd gweithio ardal yma'r corff, ond mae'r ymarferiad yma yn anhygoel ar ei cyfer. Nawr, wrth bod ni yn gweithio'r tricep, ac wrth bod ni dros fan hyn yn yr hip hinge, fi'n siŵr bod chi'n sylweddoli bod y penol a'r coesau yn gweithio. Sneaky, cheeky coesau, dyna be ni moyn. So, cariwch mlaen I symud, a ni'n siŵr bod chi'n rhoi squeeze i'r tricep na pob tro, eiliadau I fynd, 3, 2, 1. Gollwng y pwysau a'r breichiau. Codwch lan. Fi gallu teimlo hwnna yn y glutes. Hammer curl. A fi moyn wneud yn siŵr bod chi'n symud trwy'r symudiad yma yn llyfn a gyda phwrpas. Mae'r pwysau gogledd i'r de, please. A newch yn siŵr bod penyluniau wrth flaen cawell yr esene. Nid am y nôl, ni moyn gweithio'r bicep. Oeddech chi'n barod? Dewch gyda fi, please. Dim rhithro. Mae'n bwysig iawn wrth I ni ryddhau y pwysau bod ni'n ymladd yn erbyn y gravity sydd yn tynnu'r pwysau na lawr. So gwnewch yn siŵr bod chi'n symud trwy'r symudiad gyda phwrpas. Os ydych chi'n moyn mwy o her, dewch ar traed gyda'i gilydd. Gnewch yn siŵr bod y pelfis wedi tycio oddi dan a neud yn siŵr bod y stumog mewn yn dyn. Mae hyn yn rhoi fwy o her i'r co. Ond, os ydych chi'n dechrau symud nôl am lan, ni moyn wneud yn siŵr bod chi yn sefyll yn neis ac yn dal felly traed ar led ac yn gwynebu'r blaen. 3, 2, 1. Fantastic. Press ysgwydd, shoulder press. Traed yn gwynebu'r blaen, pwysau yn y sodle, traed ar led, sylfaen cryf, breichiau lan. Fi moyn gweld eich cyseiliau chi, please. Newch yn siŵr bod chi'n gallu gweld y pwysau jyst wrth flaen y llygaid, a ni'n mynd I wthio lan a rhoi squeeze i'r shoulder blades wrth bod nhw'n dod nôl lawr. Fi ddim moyn gweld yr ysgwyddau yna a'r penyluniau yna yn gollwng. Barod? Lan â ni. Nawr ni'n symud gyda phwrpas. Mae pob symudiad yn llyfn a ni'n gweithio'r cyhyr yna. Newch yn siŵr bod y stumog mewn yn dyn. Newch yn siŵr bod yr ysgwyddau I ffwrdd o'r clistiau. Pob tro ni'n dod lawr ar penyluniau yna, dychmygwch bod yna bensil rhwng y shoulder blades a chi'n rhoi squeeze iddo fe pob tro. Cadwch fynd a nadlwch. Chi'n edrych yn gryf. Cadwch fynd, eiliadau sydd. 3, 2, 1. Gollwng y pwysau yna yn ofalus. Da iawn. Standing tricep extension. Ni'n mynd I weithio'r triceps transefyll. Un pwys sy angen lan at y to, neis ac yn dal traed yn gwynebu'r blaen, a mae'r pwys yn dod nôl tu ôl a lan at y to. Dyw e ddim yn dod dros y pen, reit lan at y to a lawr tu ôl i'r cefn. Fi moyn bod chi'n dychmygu bod yna bêl neu balŵn rhwng y penyluniau. Odych chi'n barod? Rhwch squeeze i'r bêl neu'r balŵn na rhwng y penyluniau, please. Cadw'r penyluniau reit yn agos at ei gilydd. Paid gadael nhw ddod allan fan hyn. Ni'n gwthio lan a lawr. Nawr mae'n bwysig iawn bod ni'n aros lan yn dal, bod ni ddim yn plygu i'r blaen I ddod â'r pwys yna lan tuag at y to. Oeddech chi'n gallu dechrau teimlo'r llosg yn y cyhyrau yn y sgwyddau. Maen nhw'n gweithio! Dyna beth mae fe'n teimlo fel. Cadwch fynd, please. Neis ac yn dal trwy'r stumog. Pwysau yn y sodle, penol, bach o clench. 3, 2, 1. Fantastic. Chest press I weithio cyhyrau'r chest. Nawr mae'n holl bwysig bod chi wedi gwylio'r fideo ar sut I glido'r cefn mewn i'r mat a wneud yn siŵr bod yr holl co yn engaged. Felly codwch y pwysau, please. Traed yn agos at y penol. Cau'r cefn mewn i'r mat.
tilt bach i'r pelfis a dewch ar pwysau allan ar 45 gradd. Ni'n mynd i wthio lan at y top, squeeze, a nôl lawr, dewch gyda fi. Lan at y top a nôl lawr. Nawr, mae'n holl bwysig bod y cefn yn sownd i'r mat a mae yna tilt i'r pelfis a bod y stumog wedi tynnu mewn trwy'r holl symudiad. So allan ar led, wedyn lan at y top. Nawr, sylwch. Mae'r peniliniau yn dod allan ar raddfa 45 gradd. Dyn nhw ddim allan fan hyn i'r ochr, dyn ni ddim yn gweithio'r ysgwyddau. Newch yn siŵr bod y pelfis yn cael tilt bach. Oeddi popeth wedi glido? Gobeithio wir. 3, 2, 1. Ymlacio, rowch y pwysau lawr yn saff a ryddhau'r cefn a'r pelfis. Gwych. Ni'n mynd i weithio'r triceps nawr wrth orwedd lawr. Mae'n holl bwysig bod chi'n gwylio'r fideo ar sut i wneud yn siŵr bod y core yn engaged. Felly dewch lawr at y llawr, gwthio'r cefn mewn i'r mat, tilt i'r pelfis, tynnu popeth lan a mae'r sodle yn agos at y penol. Gafel yn y poteli, neis ac yn saff, dewch ar peniliniau yn agos at gawell ar y sene, gwthio lan at y to, a wedyn ni dewch yn o'r holl ffordd lawr. Dewch gyda fi, please. Nawr, mae'n holl bwysig bod y stumog yna mewn yn dyn a mae'r pelfis wedi tiltio tymu bach a bod yr holl asgwrn cefn yn cyffwrdd ar mat. Pob modfedd, please. Sylwch fod y breichiau yn crafu ochr cawell ar y sene. Yr holl ffordd lan a'r holl ffordd lawr. Does na ddim gap. Gwthio lan at y top, please. Gnewch yn siŵr bod chi'n anadlu. Signo'r stumog na mewn. 3, 2, 1. Ymlacio. Rhowch y pwysau lawr yn saff. Ymlacio'r cefn, ymlacio'r pelfis. Rhagorol. Chest fly sy'n nesa. Gweithio'r chest a'r breichiau. A'r ysgwyddau hefyd. Felly dewch lawr at y llawr yn saff. Rhowch y sodlen erbyn y penol mor agos a phosib. Glido popeth mewn i'r mat, tilt i'r pelfis. Mae'r pwysau'n dod lan at y to. Mae yna blygiad yn y peniliniau. Ni'n dod allan ar y fly a maen nhw'n hofran. A wedyn ni squeeze nôl lan at y top. Sylwch fod yna blygiad yn y peniliniau. Mae o mor bwysig. Dyn ni ddim eisiau bod y breichiau'n mynd allan ar led achos mae hwnna'n mynd i wneud niwed i'r ysgwyddau a'r bicep. Felly, newch yn siŵr bod yna blygiad yn y peniliniau. Oedi'r cefn wedi glido mewn i'r mat. Newch chi checio, please. Tynnwch y pelfis lan tuag at y to. Stumog mewn yn dyn. Dychmygwch bod yna bensil rhwng y chest a bod chi'n rhoi squeeze i'r pensil pob tro. 3, 2, 1. Dewch ar pwysau lawr yn ofalus. Rhowch nhw lawr ar y llawr. Ymlacio'r cefn a'r pelfis. Gwych. Gweithio'r co a'r cefn ar yr un pryd nesaf gyda lat pull. Nawr, beth sy'n bwysig fan hyn yw bod y dechneg yn gywir. So, sodle yn mor agos a phosib at y penol wrth i ni rolio lawr at y llawr. Cefn wedi glido mewn i'r mat, tilt i'r pelfis. A mae'r pwysau'n dod dros y bottom ball. A ni'n cymryd y breichiau nôl yn syth gan gadw'r cefn yn sownd i'r mat yr holl ffordd a nôl lan. Dewch gyda fi, please. Wrth bod ni'n symud trwy'r symudiad yma, fi moyn i chi wneud yn siŵr bod y cefn yn sownd i'r mat i'r holl amser. Sylwch hefyd bod y peniliniau yn aros yn eitha agos gyda'i gilydd. Wrth i chi symud trwy'r wythnosau, mae yna gyfle i chi ychwanegu at yr her gan godi'r coesau 90 gradd a chadw'r cefn yn sownd i'r mat yr holl amser. Gnewch yn siŵr bod y coesau a'r traed bach o gap rhyngthyn nhw a bod nhw'n paralel ag anadlwch. 3, 2, 1. Rhowch y pwysau lawr, yn ofalus. Ymlacio'r cefn a'r pelfis. Da iawn i chi. Am waith heriol. Da iawn i chi. A nawr mae'n amser tawelu'r corff fel bod ni'n osgoi wneud unrhyw fath o niwed i ni'n hunan.
Rhagorol da iawn, chi wedi gweithio galed iawn. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n tawelu'r corff, felly dewch gyda fi, step a swing, please. Nawr, mae hwn yn bwysig achos ni moyn rheoli'r anadl yn syth a ni moyn dod â chyfradd y galon lawr yn saff. Felly, wrth i ni swingio'r breichiau, anadlu mewn. Chi sy'n rheoli'r anadl, chi sydd mewn rheolaeth. A dewch i stop, a'r traed yn gwynebu'r blaen, anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg, plygu'n hanner cefn yn syth, a gewch chi blygu'r coesau os oes angen. Ewch lawr tuag at y llawr, cerdded y dwylo allan mewn i down dog. Nawr, o'r ochr, mae'r pen rhwng y peneliniau. Mae hwn yn rhoi stretch i'r shoulder blades, stretch i'r ysgwyddau, stretch i'r triceps a'r biceps. Gewch chi blygu'r coesau os oes angen. Os ydych chi'n gallu sythu nhw, mae'r stretch hyd yn oed yn fwy lawr y coesau. Pengliniau lawr at y llawr, please. Nawr, fi moyn bod y pengliniau ar led a bod y traed gyda'i gilydd a dewch lan ar y pengliniau. Rhowch glistog neu gewch chi dyblu'r mat lan os oes angen. Neis ac yn dal trwy'r co. Pwysau ar y benglin chwith a'r goes dde allan gyda'r traed yn gwynebu'r blaen. Ymestyn lan yn dal at y to cliniau i'r blaen a just plygu drosodd bod ni'n cael stretch o'r benglin hyd at yr ysgwydd. Mae'n lyflu. Melyn wynt i'r breichiau dros y top, llaw at y llawr, cliniau i'r blaen, ymestyn, ymestyn, ymestyn. Yr holl gorff yn cael ei ymestyn. Nôl lan at y canol, benglin yn dod lawr, yr ochr arall, traed yn gwynebu'r blaen, cofiwch cliniau i'r blaen, ymestyn at y to. Anadlu allan. Sa'n moyn bod chi'n gorffwyso ar y benglin, naill ai islawr benglin neu uwch ben y benglin. A wedyn ni draw at y llawr, please, ymestyn, cliniau i'r blaen, 3, 2, 1. O, ni dewch nôl i'r canol, pengliniau mewn, mewn i bocs, traed yn troi o dan, pen ôl yn yr awyr, bach o down dog, a wedyn ni cerdded y dwylo. Yn ôl at y traed, ragdoll rolio lan, pen yw'r peth ola sydd yn codi. Dewch i sefyll, anadlu mewn. Crafu'r wal gefn gyda'r peneliniau a'r shoulder blades. Ag eto, please. A wedyn ni rapo'r dwylo rownd y pen. Byddwch yn falch iawn o'r gwaith caled chi wedi wneud heddiw, gwthio'r air allan. Welai chi tro nesaf.